Muaj ob tug kwv tij kwv npawg, ib tug lub npe hu Xais, ib tug lub npe hu Choj no. Mas Xais thiab Choj nkawd yeej yog ob tug kwv tij kwv npawg sib sib hlub nyob rau hauv lub zos Roob Tsua Ntuj los yog lub zos Tsua Ntuj no. Mas nkawd yeej ib txwm loj hlob los ua ke, noj sib pub haus sib ce, ob lub tsev los kuj nyob tsis sib deb. Thaum no nyob rau hauv zej hauv zos, mas nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd mas cov niam txiv laj mej pej xeem mas lawv yeej tawg ua sab ua sua los mus nyob ua pab ua pawg, ces yeej yog hais tias tseem txom txom nyem kawg nkaus li. Tsuas yog hais tias ib tug txiv neej yawg khov kho lawm, ces tej vaj tej tsev los kuj sis hais tias zoo nrog dig, kuj tsis zoo zoo heev thiab. Mas nyob rau hauv lub zos Roob Tsua Ntuj hauv mas cov niam txiv laj mej pej xeem ib tug kuj tsis muaj muaj tshaj tshaj ib tug. Thaum no ob tug kwv tij kwv npawg ntawd ces nkawd txawm nyob rau lub zos ntawd. Thaum no nkawd kuj loj hlob tiav hluas lawm. Ces txawm nyob los muaj ib hnub ces npawg Xais thiab npawg Choj nkawd txawm sib yaum tuaj mus laij hav zoov nyob rau puag pem roob dub pem. Mas yuav tuaj mus rau puag pem roob dub pem, mas yeej tuaj ntawm nkawd zos ntawd los mus tshwm rau ib txoj kev loj. Mam li taug txoj kev loj ntawd mus rau puag pem roob pem ces mam li ncaim mus rau sab laug los mus rau puag saum roob dub saud. Ces lub sij hawm thaum Xais thiab Choj nkawd tuaj mus laij hav zoov, nkawd tuaj mus tshwm plaws rau puag tom txoj kev loj tod, ces nkawd txawm tuaj mus ntsib ib tug txiv neej yawg. Mas tus txiv neej yawg Hmoob ntawd yog ib tug laus pav Hmoob muaj muaj nyiaj, mas nws muaj ob peb tug qhev nrog nraim nws ev nws tej ntaub tej xov tej khoom tuaj mus ua lag ua luam. Thaum no nkawd los ntsib tus txiv neej ntawd, ces tus txiv neej ntawd kuj nug kiag Xais thiab Choj nkawd tias, Ob, ob tug hluas, neb yuav tuaj mus laij puas yog? Neb nqa ib leeg ib rab phom Hmoob li ko thiab ev ib leeg ib lub hnab li ko, puas yog neb mus laij pem roob dub pem? Thaum no Xais thiab Choj nkawd thiaj li teb tus txiv neej Hmoob los yog tus laus pav Hmoob ntawd tias, Yog kawg, wb tab tom yuav muab xub ke tuaj mus rau pem. Thaum no tus txiv neej Hmoob ntawd ntsia ntsia Xais thiab Choj nkawd, mas ntxim li yog ob tug tub hluas txom nyem, thiab yog ob tug tub hluas nyob rau toj siab. Thaum no ces tus yawg Hmoob laus pav ntawd thiaj li hais kiag rau Xais thiab Choj nkawd hais tias, Ob, ob tug hluas, kuv ntsia neb mas ntxim yuav yog cov neeg txom txom nyem, es neb puas kam ua hauj lwm rau kuv? Yog hais tias neb kam ua hauj lwm rau kuv no ces neb yuav tsis txom nyem li ko lawm. Kuv yuav coj neb mus khwv noj khwv haus, mas neb lub neej thiaj yuav muaj nyiaj nplua nuj. Thaum no Xais thiab Choj nkawd thiaj li ntsia tus txiv neej ntawd, ua ciav tus txiv neej Hmoob ntawd yog ib tug laus neeg, mas nws hnav roo tsis roo tsho mas yeej yog ntxim li yuav yog cov neeg muaj muaj nyiaj. Ces Xais thiab Choj nkawd txawm sib sib ntsia tag, ces nkawd thiaj hais rau tus laus pav ntawd hais tias, Ob, wb xav nrog koj mus kawg, tab sis wb tuaj mus yos laij hav zoov li no xwb, thiab tsis tas li ntawd los wb niam wb txiv nyob rau tom vaj tom tsev mas lawv yeej tsis paub li. Yog wb cia li nrog koj mus li no lawm mas ua rau cov laus lawv txhawj wb heev. Es yog koj tsis xav li cas no cia wb los mus rau tom vaj tom tsev, es wb mus noog wb niam wb txiv tso, yog nkawd pom zoo no wb mam li nrog koj mus. Ces tus laus pav ntawd thiaj li teb kiag rau Xais thiab Choj nkawd hais tias, Tau kawg, yog li cia kuv nyob ntawm no tos neb na, es neb ho mus noog neb niam neb txiv seb ua li cas, es neb mam tuaj peb mam mus. Thaum no Xais thiab Choj nkawd thiaj li muab xub ke tig loo rov qab los mus rau tom zos tom no. Thaum nkawd los txog ntua rau tom zos tom no, ces nkawd kuj los nrog nkawd niam nkawd txiv sib tham. Thaum no Xais thiab Choj nkawd niam thiab txiv mas yeej tsis kam thiab tsis pub nkawd mus kiag li, vim rau qhov hais tias tus neeg uas nkawd ntsib tod yog Hmoob dab Hmoob qas tsis es twb tsis tau paub dua, cia li yuav nrog mus ua lag ua luam no mas yeej tsis tau kiag li. Thiab tsis tas li ntawd los Xais thiab Choj nkawd twb tsis paub ua lag ua luam, yog ib tug tub hluas nyuam qhuav hlob xwb. Yog li no thaum no Xais thiab Choj nkawd los kuj tsis pom qab ua li cas, ces nkawd kuj txawm los mus zaum sib tham, ces nkawd kuj los mus sib tham hais tias, Ob, ua li cas peb lub neej no txom nyem npaum li no thiab? Yog hais tias wb tseem tsis nrog tus txiv neej ntawd mus ua lag ua luam thiab, ces wb lub neej yeej kawg zoo ib yam li wb niam wb txiv li xwb, tsuas yog txom txom nyem nyob ua liaj ua teb xwb. Txawm hais tias lawv tsis pub mus los kuv yeej tawv kom dhau mus kom tau xwb ntag. Thaum no ces nkawd thiaj li xav tau li no, nkawd thiaj li los mus sau tsuag tsuag nkawd cov khaub ncaws uas yog lub sij hawm thaum nkawd niam nkawd txiv tsis nyob, nkawd thiaj li sau tsuag tsuag cov khaub ncaws nyiag muab xub ke teb ncaj qha tuaj mus rau puag pem tus yawg laus pav Hmoob pem no. Thaum nkawd tuaj txog ntua rau tus pem laus pav Hmoob pem no, ces tus laus pav Hmoob kuj hais kiag rau nkawd hais tias, Ob tug hluas, neb twb tuaj lawm los? Ces Xais thiab Choj nkawd thiaj teb ntua hais tias, Yog kawg, wb tuaj no ces yog wb tuaj npaj nrog koj mus ntag. Ces tus laus pav Hmoob ntawd kuj hais rau Xais thiab Choj hais tias, Uas neb yuav tuaj nrog wb mus no, nej niam nej txiv yeej pom zoo lawm los ua cas? Xais thiab Choj nkawd thiaj li dag rau tus laus pav Hmoob ntawd hais tias, Wb niam wb txiv yeej pom zoo wb tuaj mus lawm, yog li no peb mus, tab sis wb twb tsis txawj txuj tsis txawj ib yam dab tsi li, es wb yuav ua dab tsi rau koj no ces koj ho qhia thiab na. Thaum no tus laus pav Hmoob ntawd thiaj li hais kiag rau nkawd hais tias, tsis muaj dab tsi, yog neb tsis tau paub dab tsi yam twg los kuv mam li qhia neb, es peb mam li muab xub ke mus. Mas nyob li tus laus pav Hmoob ntawd tos uas ntsib Xais thiab Choj nkawd ho yuav coj nkawd los yeej vim yog tus laus pav Hmoob ntawd mas nws muaj ib co khawv koob txuj ci, nws xav muaj ib co thawj tim thiab xav nthuav tawm qhia rau nws cov thawj tim los mus pab nws ua lag ua luam nyob rau yav kev yav ncua, vim rau qhov tias txoj kev ua lag ua luam ntawd mas lub txheej tshoj los yog hais tias lub caij nyoog thaum ntawd mas muaj muab tub sab tub nyiag nyob rau yav kev yav ncua huab no huab haus li. Mas tus laus pav no nws lub npe hu ua yawg Ntaj Toog no. Thaum no laus pav Ntaj Toog thiab Xais thiab Choj lawv txawm muab xub ke tuaj los ua lag ua luam nyob rau txhua txhua lub zos Hmoob. Mas nyob rau cov zos Hmoob puag thaum ntawd mas ib lub zos yeej los mus sib txuas zws rau ib lub zos li. Tej lub zos deb ces kuj mus li ib ob hnub kev, tej lub zos ze ces mus li ib nyuam tav su kev xwb. Mas nyob rau yav kev yav ncua mas nws yeej muaj ntau tsav ntau yam uas muaj kev phom sij rau txoj kev uas yuav mus ua lag ua luam ntawd. Thaum no tus laus pav Ntaj Toog thiab Xais thiab Choj lawv txawm muab xub ke tuaj mus tau ob peb hnub, lawv txawm tuaj txog ntua rau ib ntu kev. Mas nyob rau ntu kev ntawd mas sab pem sab nrad nws ua tsag kev lawm, tsuas yog ib qho nqaim nqaim ntawd rau tod xwb. Mas nyob li tus yawg laus pav Ntaj Toog no mas nws yeej kev keeb ntsib cov neeg phem thiab nrog cov neeg phem sib ntaus sib tua los lawm. Yog li no txog ntua ntu kev no xwb ces tus yawg Ntaj Toog no twb hnov tau hais tias txawv txawv kawg, thiab ntu kev no mas tej zaum yuav muaj neeg phem nyob tos kev lawm. Vim rau qhov hais tias ntu kev ntawd mas yog cov neeg phem, cov neeg phem yeej nyiam los mus nyob tej ntu kev zoo li ntawd tos neeg. Ces tus yawg laus pav ntawd thiaj hais kiag rau Xais thiab Choj nkawd hais tias, ob tug me tub, nej nyob ntawm no tos kuv na, ces kuv mus saib ncauj ke me ntsis tso, tom qab ntawd ces kuv los peb mam li muab xub ke mus ntxiv. Thaum no tus yawg Ntaj Toog ntawd txawm muab xub ke mus zoj rau ntawm ntu kev nqaim nqaim ntawd. Ua li cas thooj txhij lub sij hawm ntawd txawm pom kiag muaj li peb plaub tug tib neeg hnav cev khaub ncaws dub nciab, npog ntsej muag tib si lawm, ib leeg nqa ib rab ntaj, dhia kiag pem kev los txawb ntua rau av nrov poog ua nws pas av ncho lwj lug, thiaj li muab ntaj taw kiag rau tus yawg Ntaj Toog. Thaum no tus yawg Ntaj Toog thiaj li hais kiag rau pab ntawd hais tias, Au, nej pab ntawm ko ces txawm yog pab uas yuav los mus huab noj huab haus, nyob yav kev yav ncua, txeeb luag tug los ua yus tug. Thaum no ces pab neeg ntawd yeej tsis hais ib lo lus, nyob tib co ntsiag twb to xwb. Thaum no ntxim li yog tus coj ntawm pab neeg ntawd thiaj li hais kiag ib suab hais tias, Kav tsij xyuas hauj lwm tam sim no, xyuas tsuag tsuag peb yuav mus, peb yuav khiav tsam ib pliag muaj neeg tuaj pom. Thaum no ces lawv thiaj li tsa loo lawv cov ntaj tab tom yuav los mus tua tus yawg Ntaj Toog no. Thaum no tus yawg Ntaj Toog thiaj li siv kiag ib lub khawv koob teb npuaj hauv plab no tuaj mus teb ib tug ntawd ua nws ntxeev hlo voo nrov poog rau ntawd. Thaum no ob peb tug ntawd thiaj li los mus tawm tsam rau tus yawg Ntaj Toog. Ces txawm muaj ob tug thiaj li ncaj qha los mus rau tom Xais thiab Choj nkawd tom no thiab nrog rau ob tug tub txib ev khoom tom no. Thaum no Xais thiab Choj nkawd pom tej teeb meem tej xwm txheej no ces Xais thiab Choj nkawd thiaj ntsia ua cas muaj ob tug neeg hnav khaub ncaws dub nqa ib leeg ib rab ntaj mas ntse tsis ntse, hniav dawb paug xwb, dhia tiaj lias tod los mas fiav rab ntaj mas nrov fij fwj fij fwj los tom no, ces dhia nrov tig toog tig toog los rau ntawm nkawd. Thaum no ces nkawd tsis muaj ib yam txuj dab tsi li, nkawd cia li yoob tag yeej tsis nco qab hais tias yuav khiav li lawm. Thaum no ces ob tug neeg phem ntawd tab tom dhia rau tom Xais thiab Choj nkawd. Yog li no tus yawg Ntaj Toog ntawd paub hais tias Xais thiab Choj nkawd tsis muaj txuj ci dab tsi, tab sis nkawd tseem tsis khiav thiab yog tias nkawd tseem nyob tod, ces ob tug neeg phem ntawd yeej muab Xais thiab Choj tua tuag nyob rau tod li lawm ntag. Thaum no ces tus laus pav Ntaj Toog ntawd thiaj li siv kiag ib lub khawv koob yees siv teb tshuab tom no tuaj mus ua nws nrov fwj liab ploog tuaj teb ib yawg ntxeev hlo. Yus Ntaj Toog ntawd thiaj li muab ib tug neeg uas nws muab ntaus vau rau ntawd khaws kiag rab ntaj, cuam kiag rab ntaj tom no tuaj mus teb fiav tom no rab ntaj mas nrov fwj tom no tuaj mus ntsia nkaus ib tug teb nrab qaum tshab plaws xub ntiag, cia li qaij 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 vau nrov poog rau ntawd, ntxhav mas txawm lug xwb. Thaum no ces Xais thiab Choj nkawd mas pom ntsoov ntawm nkawd ob lub qhov muag, rab ntaj teb tshab plaws ib yawg rau ntawm lub xub ntiag, ntshav txawm lug vau nrov poog rau ntawd, mas ua rau nkawd ceeb thiab nkawd ntshai kawg nkaus li. Nkawd ob leeg cia li los sib khawm, cia li tshee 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 zis mas los hauv ris tag li. Ces nyob li ntawm tus yawg Ntaj Toog ntawd thiaj li muab ob peb tug neeg phem tod ntaus ua nws sab tsis sab li, lawv mas cia li luag duav khiav yuav lawm xwb. tus yawg Ntaj Toog thiaj li ncaj qha los rau tom Xais thiab Choj nkawd, thiab hais kiag rau nkawd hais tias, Ob tug me tub, nyaj neb tsis ua li cas pom? Ces Xais thiab Choj nkawd thiaj li teb ob tug mas tshee nkuj nkas xwb thiaj li hais tias, Wb tsis ua li cas, es koj ne koj puas ua li cas? Tus yawg Ntaj Toog thiaj hais kiag rau nkawd hais tias, Tej no me me rau kuv xwb, kuv twb kheev ntsib ntau tsav ntau yam uas phom sij tshaj qhov no los lawm. Kuv ib leeg xwb peev xwm ntsib thaj tsam 10 tawm los mus rau 20 leej kuv twb tsis tau ntshai. Peb plaub yawg no xwb mas yeej tsis txaus kuv muab ntsaig kiag li. Thaum no ces lawv txawm muab xub ke mus ces Xais thiab Choj nkawd txawm los mus sib tham, mas nkawd tsis qhia rau tus yawg Ntaj Toog ntawd paub, tab sis nkawd sib tham sib ntxhe nkawd ob leeg mas nkawd hais tias, Ub, nyob rau yam kev yam ncua muaj kev phom sij tag npaum li no, mas ib zaug tsis luaj ib zaug, ces ntshe nkawd kawg ua qab ke luag xwb. Thaum nkawd los sib tham li no tag, ces nkawd thiaj li tau txiav txim siab los mus hais rau tus yawg Laus Pav Ntaj Toog hais tias, Ub, Laus Pav lauj, tej zaum ntshe wb yuav tsis nrog koj mus lawm es wb yuav rov qab mus vaj mus tsev, es wb yuav mus ua liaj ua teb lawm xwb, yuav tsis nrog koj mus ua lag ua luam lawm, vim rau qhov hais tias nws muaj kev phom sij dhau lawm. Thaum no tus yawg Ntaj Toog thiaj li hais kiag rau Xais thiab Choj nkawd hais tias, Ob tug me tub, nyuam qhuav ntsib teeb meem me me li no xwb, es neb twb ua li ko lawm, yog tseem ntsib tej teeb meem loj tshaj no thiab, es neb yuav ua cas ua tau? Thiab tsis tas li ntawd los txoj kev muaj nyiaj thiab txoj kev ua tib neeg huab hwm ntawd, mas nws yeej muaj sab zoo sab phem na. Nyob rau sab zoo, ces luag tej yuav qhuas koj, tab sis nyob rau sab phem ces luag tej yuav ntxub koj. Yog hais tias neb tsis muaj lub siab phem, ces neb yeej yuav tsis tau yam uas zoo los kiag li. Tab sis neb tsis txhob txhawj, neb nrog kuv lawm neb txhob poob siab. Kuv mam li qhia kuv li txuj ci rau neb kom neb tshaj lij ib yam li kuv, es neb los mus pab kuv, mas peb txoj hauj lwm yuav zoo dua qub. Thaum no ces Xais thiab Choj nkawd thiaj hais kiag rau tus yawg Ntaj Toog hais tias, Ua li ntawd, yog no koj yuav tsum qhia tej txuj ci rau wb thiab, tsam ib pliag wb nrog koj mus es koj pab tsis tau wb zoo li nag hmo, ces ntshe wb kawg ua qab ke luag xwb xwb li. Ces tus Laus Pav thiaj hais tias, Neb txhob poob siab, cia kuv mam li los qhia txuj ci rau neb, mas kuv yuav qhia ob yam txuj ci ntawm no los rau neb tiv thaiv neb tus kheej ua ntej. Mas yam thib ib ntawm no mas yog txuj ci uas yog lawv hais tias nrig lwj xeeb no na. Ho yam thib ob ntawm no ces txuj ci uas yog lawv hais tias qe zeb no. Mas koj siv tau ob yam txuj ci no xwb ces yeej pab tau koj lawm ntau kawg nkaus li lawm, thiab yog yam txuj ci uas los mus tiv thaiv tau koj tus kheej tau zoo kawg nkaus li. Thaum no tus yawg Ntaj Toog thiaj los mus qhia ob yam txuj ci no rau nkawd, tab sis yeej vim yog lub sij hawm sai sai xwb ces nkawd kuj tseem kawm tsis tau zoo pes tsawg, ces lawv kuj txawm muab xub ke los mus ntxiv. Ces lawv txawm los mus txog rau ib ntu kev, mas nyob li ntu kev ntawd kuj yog ib lub hav zoov loj thiab yog ib lub hav zoov txias to xwb. Lawv kuj txawm ntsib ib pab neeg uas yog tuaj mus ua lag ua luam ib yam nkaus li tus yawg Laus Pav Ntaj Toog lawv ib yam nkaus thiab. Mas thaum lawv los mus ntsib pab neeg ntawd mas pab neeg ntawd muaj thaj tsam li ntawm peb plaub leej, mas muaj ib tug laus neeg nws laus laus lawm thiab nrog rau ob peb tug neeg, lawv tuaj mus ua lag ua luam, mas ntxim yuav yog cov neeg muaj nyiaj thiab ntxim yuav yog cov neeg uas lawv los mus ua lag ua luam tau nyiaj ntau lawm. Thaum no ces tus yawg Ntaj Toog thiaj li hais tias, Ob yawg hluas, txog caij txog nyoog uas neb yuav tau ua hauj lwm rau kuv lawm. Mas ua li no na, pab neeg uas peb nyuam qhuav ntsib puas tab no mas ntxim yuav muaj nyiaj ntau heev. Mas peb yuav los mus muab pab neeg ntawm no tua pov tseg, txeeb lawv cov nyiaj cov kub. Thaum hais li no rau Choj thiab Xais nkawd, ces nkawd kuj poob siab nthav, nkawd kuj hais tias, Ub, ua ciav peb tuaj mus ua lag ua luam xwb, kuj tsis yog peb yuav tuaj mus ua huab noj huab haus li no. Thaum no tus yawg Ntaj Toog thiaj li teb kiag hais tias, Txoj kev ua lag ua luam no mas nws yeej tsis ncaj ncees thiab. Tej zaum koj yuav tau ua lag ua luam, mas yeej yuav muaj thaum zoo thiab thaum phem. Mas txog lub caij nyoog uas koj yuav ua phem, ces koj yuav tsum tau ua phem thiab, mas koj thiaj yuav muaj nyiaj. Yog hais tias koj siab tsis tawv txaus, ces koj yeej txom nyem tawm tsis tau ntawm txoj kev txom nyem kiag li. Thaum no ces Xais thiab Choj nkawd thiaj li sib xav, nkawd thiaj hais tias, Tam tseeb tuaj tsis tuaj los twb tuaj txog txij no lawm. Tus yawg no hais li cas ces ua li ntawd kiag xwb. Thaum no ces tus yawg Ntaj Toog thiab Xais thiab Choj lawv txawm los mus hnav ib co khaub ncaws, mas muab cov khaub ncaws ntawd coj los npog ntsej muag tag tseg kiag ob lub qhov muag xwb. Nkawd txawm nqa ib leeg ib rab ntaj. Thaum no ces lawv peb leeg, ces tus yawg Ntaj Toog txawm ua ntej loo, lawv txawm lawv kiag qab pab neeg ntawd los mus txog ntua tom pab neeg ntawd. Ces pab neeg ntawd lawv kuj tig loo ntsia, Ub, ua li cas nyuam qhuav ntsib ib pab neeg los mus dhau no xwb, es txawm siv ntsib ib pab neeg phem no lawv peb qab los thiab yuav los ua phem rau peb. Thaum no ces pab neeg ntawd lawv thiaj li thau ntaj zom zaws. Ces tus yawg Ntaj Toog thiab Xais thiab Choj lawv thiaj li muab cov ntaj los mus taw kiag rau cov neeg ntawd, mas cov neeg ntawd muaj li tsib rau leej, tab sis Xais thiab Choj lawv tsuas muaj peb leeg xwb. Ces tus yawg Ntaj Toog thiaj li hais kiag rau lawv tus thawj los yog lawv tus coj ntawd hais tias, qhov zoo tshaj ces nej cia li muab nej cov nyiaj cov kub ntau npaum cas ces muab los rau peb xwb, yog tsis li ntawd ces peb yuav tsis tseg nej txoj sia kiag li. Thaum no ces pab neeg uas los mus ua lag ua luam ntawd thiaj li teb ntua tus yawg Ntaj Toog hais tias, koj hais tias kom peb muab peb cov nyiaj cov txiaj no rau koj ntshe yog koj npau suav lawm. Peb yeej paub tias nej yog cov neeg uas nyob raws tej ntug kev los mus huab noj huab haus xwb, peb yeej tsis tau ntshai kiag li. Thaum no ces lawv thiaj li hais kiag ib suab hais tias cia li muab cov neeg phem no ntsaig kiag xwb. Ces lawv thiaj li los mus sib ntaus sib tua nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd. Thaum no mas Xais thiab Choj nkawd cov txuj ci mas kuj yog hais tias nkawd nyuam qhuav kawm tau tsis ntev xwb, ces kuj yog hais tias nkawd tseem tsis tau txawj siv pes tsawg. Ces thiaj li muaj ob tug neeg ntawd los muab Xais thiab Choj nkawd ntaus sab sab ua nws qhov ncauj qhov ntswg mas ntshav mas si laim xwb tshuav txoj sia. Ho nyob li ntawm tus yawg Ntaj Toog ces thiaj muab lawv tus thawj ntawd tua tau lawm. Ces tshuav lawv ob peb tug tub txib ntawd ntshai ntshai ces thiaj khiav nyob rau hav zoov hav tsuag lawm. Ces lawv thiaj li txeeb tau cov nyiaj cov kub ntawd los mus rau lawv nqa los mus ua lag ua luam nyob rau yav kev yav ncua, mas muab tej nyiaj tej kub ntawd coj los mus yuav qab qab noj thiab coj los mus yuav zoo zoo hnav, mas mus raws tej yav kev yav ncua los mus ua phem rau niam txiv laj mej pej xeem Hmoob leej twg muaj ntxhais zoo nkauj ces yeej muab coj los ntiav lawv niam lawv txiv, yog lawv tsis kam ces yeej los mus ua phem li. Thaum no ces lawv pab neeg uas yog yawg Ntaj Toog thiab Xais thiab Choj lawv txawm pib ua neeg phem zuj zus li lawm. Ces Xais thiab Choj nkawd los kuj tau tuaj muaj thaj tsam lawm ib nyuam tog xyoo lawm, ces nkawd kuj nco vaj nco tsev, nco niam nco txiv, nco kwv tij neej tsa kawg nkaus li lawm thiab. Thiab tsis tas li ntawd los nkawd muaj nyiaj lawm, ces nkawd thiaj li xav rov qab los vaj los tsev. Ces nkawd thiaj tau hais rau nkawd tus xib fwb los yog hais tias nkawd tus yawg loj uas yog Laus Pav Ntaj Toog hais tias, Au, xib fwb lauj, tej zaum ntshe wb yuav tau rov qab mus vaj mus tsev lawm, vim rau qhov tias wb los kuj tuaj tau ncig ntuj tuaj ua lag ua luam no tau ntev loo lawm thiab. Ntshe wb niam wb txiv los ntshe twb txhawj txhawj wb, thiab tsis tas li ntawd los wb yuav tau los mus vaj mus tsev, yuav los mus yuav poj yuav sev nyob rau hauv zej hauv zos es wb yuav tseg txoj kev uas sib ntaus sib tua li no lawm. Thaum no tus yawg Ntaj Toog los kuj laus lawm thiab ces nws kuj hais rau nkawd hais tias, Ua li no na, tsis ua li cas, kuj ua neb tsaug thiab uas neb tau pab kuv nyob rau yav kev yav ncua yam ntau kawg nkaus li. Es kuv qhia ob peb yam khawv koob txuj ci no rau neb ntxiv na, mas neb mus mas neb yuav tsum ceev tseg kom zoo cov khawv koob uas kuv qhia rau neb no, thiab cov txuj ci kuv qhia rau neb no, mas neb tsis txhob mus ua neeg phem lawm, neb mus nyob rau hauv zej hauv zos ces los mus nyob ua neeg zoo lawm xwb, tsis txhob mus ua neeg phem ntxiv lawm. Ho kuv los ntshe kuv yuav tau rov qab mus kuv qub zej qub zog lawm thiab. Thaum no ces tus yawg Ntaj Toog thiab Xais thiab Choj lawv thiaj li muab xub ke tig loo rov qab los mus tsev. Thaum Xais thiab Choj nkawd los mus txog rau hauv zej hauv zos, ces Xais thiab Choj nkawd kuj yog ob tug neeg muaj muaj nyiaj, mas thaum nkawd los mus txog ntua hauv zej hauv zos, nkawd hnav tej rooj tsis rooj tsho mas yeej yog cov rooj tsis rooj tsho zoo zoo thiab nkawd rog rog plhu dawb paug lawm xwb, vim rau qhov tias txoj kev uas mus ua lag ua luam nyob rau yav kev yav ncua ntawd nkawd tau noj qab hnav zoo. Ces nkawd los txog mas nkawd yog ob tug neeg muaj nyiaj tshaj plaws los nyob rau hauv lub zej lub zos hauv. Thaum nkawd nyob rau lub zej lub zos hauv ces nkawd muaj muaj nyiaj. Niam txiv kwv tij neej tsa los huab hwm thiab tej hluas nkauj nyob rau hauv zej hauv zos, thiab cov hluas nkauj uas nyob rau tej zej tej zos ib chab ob ncig uas nyob sib ze ntawd los kuj yog hais tias nyiam nyiam Xais thiab Choj nkawd, vim rau qhov tias Xais thiab Choj nkawd yog ob tug tub hluas uas loj siab thiab zoo nraug thiab tsis tas li ntawd los tseem txawj tej txuj ci ntawd thiab mas haj yam zoo nraug tuaj lawm. Txhua txhua tus hluas nkauj ces yeej puav leej nyiam nkawd xwb. Ces txawm nyob los muaj ib hnub ces Xais thiab Choj nkawd txawm los mus tham tau ib tug hluas nkauj no na. Mas tus hluas nkauj ntawd mas Xais twb xub xub tuaj tham lawm, tab sis tom qab no ces Choj txawm tuaj pom, ces Choj txawm nyiam thiab. Ces ua cas Choj mam paub tias tus hluas nkauj ntawd yog Xais tus, ces Choj thiaj mam ua ib siab tsis tham, Choj thiaj mus tham lwm tus lawm. Ces Xais thiaj txawm tuaj yuav tus hluas nkauj ntawd coj los ua Xais poj niam lawm. Ces tom qab ntawd ces Choj kuj sis hais tias los mus nrhiav tau ib tug hluas nkauj, Choj kuj yuav coj los ua poj niam lawm thiab. Ces Choj thiab Xais nkawd nyob rau hauv zej hauv zos hauv, ces nkawd kuj yog hais tias muaj poj muaj sev lawm, mas nkawd yog ob yim uas muaj muaj nyiaj nyob rau lawv lub zos hauv. Ces nyob li ntawm Xais tus poj niam mas zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Ces Choj pom zaum twg los yeej ua rau Choj mas nyiam kawg nkaus li thiab, tab sis yog luag poj niam ces yeej tsis pom qab yuav ua li cas li. Ces thaum no ces Choj txawm muaj ib lub siab khwv tau phem, Choj thiaj xav hais tias, Ob, tam tseeb ua cas Xais poj niam zoo nkauj tag npaum no, thiab tsis tas li ntawd los thaum ntawd kuv mus tham los zoo nkaus li kuj nyiam kuv thiab. Thiab tsis tas li ntawd los wb nyob rau hauv zej hauv zos no ob leeg yog tus muaj nyiaj tshaj plaws xwb. Yog hais tias tsis muaj Xais lawm ces tshuav kuv ib leeg lawm xwb, ces kuv ua dab tsi los tau, yuav tsis muaj leej twg los cuam tshuam kuv. Thiab tsis tas li ntawd lawm yog tsis muaj Xais lawm, tsuas muaj kuv tib leeg xwb thiaj li txawj tej txuj ci no. Thiab tsis tas li ntawd los lub zej lub zos no tsuas yog huab hwm kuv tib leeg lawm xwb, kuv yuav ua dab tsi los tsis muaj tug los cuam tshuam kuv lawm. Thaum no ces Choj txawm khwv tau lub tswv yim phem li no. Ces txawm nyob los muaj ib hnub ces Choj kuj los mus xav tau ib lub tswv yim hais tias Xais thiab Xais phooj ywg lawv yuav mus laij hav zoov. Ces Choj kuj txawm los mus ntiav ib tug txiv tsev ntawd mas yeej ntiav nyiaj ntau kawg thiab kom tus txiv tsev ntawd mus ua Choj txoj hauj lwm rau Choj. Yog hais tias ua tau, ces yuav muab nyiaj muab txiaj ntau rau tus txiv tsev ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd ces Xais thiab Xais ob peb tug kwv tij thiab nrog rau ib tug txiv tsev ntawd, lawv txawm tuaj mus laij hav zoov. Ces nyob lub sij hawm thaum lawv mus laij hav zoov ntawd mas tus txiv tsev ntawd nws lub npe Vam Neeb no mas, Vam Neeb yeej npaj phom zoo zoo, npaj mos txwv khov kho tib si li, es npaj nyas muab tus yawg Xais ntawd tua pov tseg nyob rau pem hav zoov, es kom tuag nyob rau pem hav zoov kom los txhob txog tsev kiag li. Thaum no kuj txog kiag lub caij uas Xais thiab Xais ob peb tug kwv tij thiab nrog rau tus yawg Vam Neeb ntawd lawv txawm muab xub ke mus laij hav zoov. Ces thaum lawv los mus laij hav zoov ntawd ces tus yawg Vam Neeb mas tsuas yog hais tias lawv nraim Xais qab xwb. Ces Xais thiab tus yawg Vam Neeb nkawd txawm mus laij hav zoov ib qho. Xais txawm mus laij tua tsiaj tej ntawd, ho Vam Neeb ces txawm los mus nyas los mus khwv lub tswv yim seb yuav ua cas thiaj tua tau Xais xwb. Ces Vam Neeb txawm los mus nkaum nyob rau ib thaj chaw uas yog nyob rau ntawm ib qab ntoo ntawd, yeej paub hais tias Xais yuav los mus zov nyob rau ntawd. Ces Vam Neeb twb los mus nyob rau ntawm tus ntseej ntoo ntawd ua ntej lawm, los mus kho phom qoob qoob nyob rau ntawd. Mas nyob rau hmo ntawd uas hmo lawv mus txog ntawd mas lawv kuj sis hais tias mus tua nas tua noog tej hmo ntawd, ces kuj yog hais tias Vam Neeb kuj tseem npaj tsis tau lub tswv yim hais tias yuav tua li cas thiab. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd ces Vam Neeb txawm khwv tau lub tswv yim hais tias nyob rau tag kis ntawd mas Xais yeej yuav tsum mus zov nyob rau qhov ntawd. Ces Vam Neeb txawm los mus nyob rau ntawm ntseeg ntoo ntawd, yeej paub tias Xais yuav tuaj nyob rau ntawd. Ces Vam Neeb txawm mus kho phom zoo zoo tib si nyob rau ntawm ntseeg ntoo ntawd. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd, ces Vam Neeb thiab lawv sawv daws los kuj nyias mus laij nyias, ho Xais los kuj mus laij Xais qhov uas Xais hais tias Xais yuav mus zaum nyob rau ntawm qab ntoo ntawd zov npua teb thiab. Thaum no Vam Neeb twb sawv ntxov ntxov mus ua ntej nyob rau qhov ntawd tos lawm. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum sawv ntxov ntxov ntawd ces Xais twb mus zaum nyob tib pob ntawd zov ib pliag seb npua teb puas los da hawv es tau tua npua teb no. Thaum Xais nyob rau ntawd ces Vam Neeb txawm nyob rau tom uas yog sab xub ntiag rau sab tod. Ces Vam Neeb txawm ntsia tuaj mus ces Xais txawm tig xub ntiag tuaj los mus rau tom Vam Neeb thiab, tab sis ho tsis ntsia Vam Neeb. Ces Vam Neeb txawm muab rab phom taw qos qoob tsom rau Xais lub xub ntiag uas yog tua nyob rau ntawm sab xis kom raug kiag lub plawv ces tuag kiag xwb no. Tab sis ua cas lub sij hawm ntawd ces Vam Neeb txawm los mus tuav phom thiab los mus tsom zoo zoo rau qhov tias tua mas yeej tsis deb kiag li na, yeej thaj tsam li ntawm ob lub qua tsev kiag ntawd xwb. Thaum no ces Vam Neeb txawm tsom zoo zoo ces Vam Neeb txawm teb nias phom ces lub suab phom no poob no ces ua cas lub sij hawm thaum nyem qib phom ntawd ces Xais ho ib nyuag qaij rau sab laug zog lawm ces ua cas lub mos txwv txawm los mus raug kiag rau Xais lub hauv siab uas yog sab xis ntawm no. Ces thiaj li ua rau Xais quaj ib suab ces Xais vau nrov poog rau ntawd. Thaum no Vam Neeb thiaj li khiav kiag los ces Vam Neeb thiaj hais kiag tias, Ub, ua cas muaj neeg tua koj lawm ua cas? Mas lub sij hawm thaum Vam Neeb los ntawd mas twb ntev loo lawm no na. Ces Vam Neeb mam li los. Thaum Vam Neeb los txog ntua ces thaum no ces Xais ces ua cas hnov zoo nkaus li ua pa tsis tshua tau, ho hnov zoo nkaus li ib ce ces tsaug tag li lawm, thiab hnov zoo nkaus li lub ntuj ces cia li pib tsaus zuj zus li lawm, mas yuav tsaus muag tiag tiag li lawm, ntshav mas tsuag laws lawm xwb. Thaum no ces Xais thiaj hais kiag rau Vam Neeb hais tias, Ub, hlob lauj, thov koj pab kuv thiab lauj, kav tsij mus hais lawv sawv daws los coj kuv es peb mus tsev tam sim no seb puas ncav, ua cas lub qhov mob no loj heev es yog muaj neeg phem tua kuv lauj. Thaum no ces Vam Neeb thiaj li ncaj qha mus hu tsuag tsuag qw tsuag tsuag cov kwv tij ob peb leeg rov qab los mus txog ntua lawv thiaj li muab Xais ev, ces lawv thiaj los mus ntsib tus yawg Liaj Nchai ntawd no na. Mas nyob li ntu no no ces kuv twb muab piav tag lawm. Uas yog yawg Liaj Nchai los mus ntsib es yawg Liaj Nchai los mus pab ntawd, Ces lawv sawv daws thiaj muab xub ke los mus txog tom zej tom zos. Mas lub sij hawm thaum uas Xais lawv thiab cov kwv tij lawv sawv daws los mus txog hauv zej hauv zos hauv, ces kuj ua rau Choj mas mob siab kawg nkaus li qhov uas Vam Neeb ua hauj lwm tsis tiav rau yawg Choj. Ces yawg Choj kuj txawm hais tias, Ob, ua li cas twb ntiav nyiaj ntau tag npaum no tseem ua hauj lwm tsis tiav thiab? Yeeb vim yog tus neeg uas los mus pab Xais nyob rau tom yam kev yam ncua tod xwb. Yog hais tias tsis muaj tus neeg tod pab, ces Xais yeej tuag nyob rau yam kev yam ncua lawm. Vim rau qhov hais tias tsis yog hais tias tsis raug tab sis mas lub mos txwv yeej mus raug kiag lub hauv siab lawm, ces yeej ev los mus tsis txog vaj txog tsev yeej tuag lawm. Tab sis yeej tim tus niag uas los mus pab, uas yog tus uas lub npe hu ua yawg Leej Nchai no los mus pab lawm xwb ntag. Mas tsis ntev no nws twb tuaj hauv zej hauv zos no thiab, mas kuv yuav tsum nrhiav ib lub tswv yim los mus txo thiab los mus rhuav tshem tus neeg no xwb ntag. Tom qab kuv rhuav tshem tus neeg ntawm no tag, kuv mam li los mus nrhiav lwm lub tswv yim los mus rhuav tshem thiab los mus muab tus nyuag Xais no tua pov tseg, kom ntiaj teb hauv zej hauv zos no ces tsuas yog kuv tib leeg thiaj li muaj nyiaj thiab thiaj muaj txuj lawm xwb. Mas thaum no Choj yog ib tug neeg phem lawm, Choj xav loj kawg nkaus li lawm. Ces Choj kuj txawm nyob ntsiag to. Ces nyob rau hnub ntawd thaum uas yuav luag tsaus ntuj ntawd xwb, ces yawg Leej Nchai txawm los mus tshwm plaws rau hauv lub zos hauv. Yawg Leej Nchai txawm caij ib tug txiv nees dawb thiab puag ib tug me nyuam txawm los mus txog rau hauv. Thaum no cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv thiaj sawv daws ntsia thiab mas pom yawg Leej Nchai txaij ib tug txiv nees. Mas nyob rau thaum ntawd mas tej zej tej zos ntawd mas tseem tsis tau muaj nees, mas nyob rau qee lub zos qee thaj chaw mas thiaj li muaj nees xwb. Ces thaum yawg Leej Nchai los mus txog rau hauv zej hauv zos ces cov niam txiv laj mej pej xeem lawv sawv daws lawv kuj ntsia. Yawg Leej Nchai yog ib tug laus neeg uas muaj tsim, thiab yog ib tug neeg uas ntxim li muaj khawv koob txuj ci, thiab yog ib tug neeg zoo kawg nkaus li. Thaum no ces Xais cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab Xais cov niam cov txiv lawv sawv daws thiaj li tuaj coj kiag yawg Leej Nchai los mus rau tom Xais tsev los mus nyob rau tod. Ces lub sij hawm no ces lawv kuj los muab tshuaj ntsuab coj los mus qhwv rau Xais, ces Xais kuj yog hais tias tseem pw saum txaj. Ces Xais kuj txawm los mus hais ua tsaug rau tus yawg Leej Nchai hais tias yog tsis muaj yawg Leej Nchai, ces ntshe Xais twb tuag nyob rau pem yav kev yav ncua lawm. Mas yawg Leej Nchai lub txiaj ntsig mas tus yawg Xais yuav khaws thiab yuav nco mus tag ib sim neej kiag li. Thaum no ces yawg Leej Nchai kuj hais tias tsis muaj dab tsi, kuv yog ib tug neeg dua kev xwb, kuv pom txoj kev phem txoj kev tsis zoo kuv yuav tsum tau pab xwb, tsis muaj dab tsi, es koj tsis tas yuav ua tsaug kiag li. Thaum no ces yawg Leej Nchai txawm los nyob rau Xais hauv. Ces yawg Leej Nchai kuj nug hais tias ua li ntawd ne, es leej twg ho yog tus tua koj? Yawg Leej Nchai thiaj mam nug hauv paus hauv ntsis. Ces thaum no Xais kuj mam piav hais tias yeej tsis paub li, kuv mus zaum tib pob ntawd ces tos nco hnov ib suab phom no poog xwb ces ua ciav kuv cia li ntxeev hlo rau ntawd lawm xwb. Mas nyob li ib me pliag zoj ntawd ces kuv tus txiv hlob Vam Neeb mam li los pom kuv ces mam coj kuv los no xwb. Mas kuv yeej tsis paub tias leej twg yog tus tua kuv li. Tej zaum ntshe yog cov neeg uas tuaj mus laij hav zoov ib yam, es lawv txawm los mus zov ncaj chaw ib yam, lawv xav tias yus yog npua teb es lawv tua yus xwb. Thaum no yawg Leej Nchai txawm mloog mloog tag, yawg Leej Nchai txawm muaj ib tso xav hais tias tej zaum nyab tsam ho yog tus yawg Vam Neeb ntawd yog tus tua. Thaum no ces tus yawg Leej Nchai thiaj mam nug tias ua li ntawd tus yawg Vam Neeb ho nyob rau qhov twg? Thaum no ces tus yawg Vam Neeb mas ho nyob ze rau ntawm Choj no na, mas lub tsev mas nyob puab kiag ze rau ntawm Choj ntawd. Ces tus yawg Leej Nchai kuj tsis xav dab tsi ntau, kuj tsis paub txog dab tsi tej teeb meem no thiab. Ces yawg Leej Nchai txawm nyob rau hauv zej hauv zos hauv, mas nyob li ntawm Choj mas Choj yeej chim siab kawg nkaus li. Yog tsis muaj tus yawg Leej Nchai no ces Xais twb tuag lawm, es Choj twb tau Xais poj niam, thiab tsis tas li ntawd los Choj yog ib tug neeg muaj nyiaj nyob rau hauv zej hauv zos, Choj yuav ua dab tsi los yeej tau raws li lub siab xav lawm. Yog li no Choj yuav tsum tau rhuav tshem tus neeg laus uas yog yawg Leej Nchai no tso, tom qab ntawd mam li los rhuav tshem Xais. Thaum no ces Choj thiaj li khwv tau ib lub tswv yim phem hais tias Choj yuav tsum txhob rawm maj nqis tes cia kom tus txiv neej phem no dhau hauv lub zej lub zos no tso, mam li mus tos kev nyob rau yav kev yav ncua ib yam nkaus li tus yawg Ntaj Toog thiab lawv sawv daws mus ua lag ua luam ntawd, ces muab tu sab qav theej kiag xwb. Tej zaum nws yuav tsis muaj txuj ci npaum li cas thiab, tsuas yog muaj txuj ci khawv koob xwb, tsis muaj txuj ci sib ntaus sib tua ntawd. Thaum no ces yawg Leej Nchai kuj tsis paub dab tsi thiab no na. Ces yawg Leej Nchai txawm tawm hauv lawv lub zej lub zos ntawd uas yog muab xub ke yuav tuaj mus ntawd. Yawg Leej Nchai nyuam qhuav tuaj mus tau tsis deb kiag xwb ua li cas thaum no yawg Leej Nchai txawm los mus nres nkaus ntawd. Yawg Leej Nchai ob lub pob ntseg txawm tib co tib co, zoo nkaus li muaj ib yam dab tsi nyob rau tom hauv ntej tod. Yawg Leej Nchai thiaj mam ntsia kiag plim pliaj ntus ntsia kiag tom hauv ntej tod ua li cas pom kiag ib lub pob zeb mas cig liab ploog daj rhuv nrov fwj tod tuaj xwb. Thaum lub pob zeb ntawd tuaj ua li cas ya ntxiag tuaj rau ntawm yawg Liaj Nchai. Yawg Liaj Nchai thiaj li siv kiag me ntsis khawv koob ua ciav lub pob zeb ntawd thiaj li tuaj mus nrov nphoob rau ntawm yawg Liaj Nchai hauv siab. Ua li cas ua tsis tau li cas rau yawg Liaj Nchai li. Thaum no yawg Liaj Nchai thiaj li co nchos, yawg Liaj Nchai thiaj li mam ntsia tseeb tseeb no ua li cas pom teb tug txiv neej yawg nyob rau tod, mas nws yeej tsis npog ntsej muag li. Ua ciav tus neeg tod ces txawm yog Xais tus phooj ywg zoo nyob rau tom zej tom zos uas yog hu ua Choj no ntag. Thaum no ces yawg Liaj Nchai thiaj mam paub kiag hais tias, Au, yog koj xwb los sav? Koj yog tus tua Xais puas yog? Koj ua li no rau kuv xwb koj tsis tas yuav piav tsis tas yuav qhia, kuv yeej paub lawm hais tias teeb meem mus los yog li cas lawm. Tab sis koj txhob xav hais tias koj yog ib tug neeg muaj txuj lawm es koj yuav ua tau li cas rau kuv, thiab koj yuav los mus ua phem rau neeg twg los tau. Cov neeg zoo li ko mas kuv ntxub kawg nkaus li, kuv yeej tsis tseg txoj sia kiag li. Qhov zoo tshaj ces koj cia li thov kuv tam sim no, tej zaum kuv yuav fav siab kuv tseem yuav tseg koj txoj sia thiab. Ho yog koj tseem khwv phem tias koj yuav muab kuv tua thiab no ces ntshe koj tsis txhob tu siab rau kuv na. Thaum no ces yawg Choj thiaj li teb ntua hais tias, Xyov tus ntawd yog koj hais los yog kuv hais rau koj li los? Qhov zoo tshaj ces koj cia li thov kuv, es kuv mam li tseg koj txoj sia xwb, vim rau qhov hais tias kuv pom tau hais tias koj muaj ib tug me nyuam mos mos ntawm koj, mas kuv yeej tsis xav tua me nyuam mos nrog neeg laus kiag li. Thaum no ces Liaj Nchai thiaj li hais kiag hais tias, Au, yog hais tias koj twb xav li ko lawm, ces kuv yuav tsis tas yuav hais dab tsi ntau lawm, hais ntau los ntshe yuav nkim ob ncaug lawm xwb. Thaum no ces tus yawg Liaj Nchai thiaj li txav zoj pem toj muab kiag tus me nyuam coj los mus pw kiag rau ntawm ib qho chaw rau ntawd. Yawg Liaj Nchai thiaj li hle kiag yawg Liaj Nchai lub hnab tso plhuav rau ntawd. Yawg Liaj Nchai thiaj li muab xub ke mus tib tug tes dawb tes npliag ncaj nraim rau tom tus yawg Choj tod. Thaum tus yawg Choj pom li ntawd ces tus yawg Choj thiaj li tsa loo ib lub txuj ci uas yog txuj ci qe zeb ntawd tshuab khawv koob tsuag tag nrho, thiaj li ntsub kiag ib teg tom no tuaj mus teb fiav tom no tuaj mus. Ua ciav lub txuj ci qe zeb ntawd ya ntxiag tib lub liab ploog daj rhuv nrov fwj tuaj mus nrov nphoob rau yawg Liaj Nchai lub hauv siab ua li cas yeej tsis pom ua li cas li, yeej tsis pom ncho pa, yeej tsis pom ua li cas kiag li, zoo ib yam li tuaj mus pawv kiag rau ntawm hauv siab lawm xwb. Yeej tsis txob tsis khaus tawv yawg Liaj Nchai kiag li. Yawg Liaj Nchai ces tsuas yog tshais ruam los zuj zus rau tom tus yawg Choj tom no xwb. Tus yawg Choj saib zoj tsis tau lawm, ua li cas tus neeg no yuav mus heev ua luaj. Tus yawg Choj thiaj li siv kiag ib lub txuj ci nrig lawj xeeb tom no tuaj mus, teb nrig tom no tuaj mus ua ib lub nrwg cua nrov fwj tom no tuaj mus deb thaj tsam li ntawm ob peb dag ntawd, tuaj mus nrov teb rau yawg Liaj Nchai hauv siab ua li cas zoo ib yam li cov cua tuaj ib nyuag vuag dua rau ntawm tus yawg Liaj Nchai lub hauv siab xwb. Ces tus yawg Liaj Nchai kuj txawm los mus txog ntua ze thaj tsam ib dag kiag rau ntawm tus yawg Choj xub ntiag ntawd lawm ntag. Tus yawg Choj thiaj li siv kiag ib lub khawv koob txuj ci uas yog nrig lawj xeeb dua ntxiv thiab, mas siv zog kawg nkaus teb npuj tom no tuaj mus lub nrig los mus ti nkaus rau ntawm tus yawg Liaj Nchai lub hauv siab. Ces nrov ib teg nrov nphoob no xwb ua li cas tej tsho ntawd ces tsuas pom ncho ncho pa, me ntsis me ntsis ya lawm li xwb. Thaum no yawg Liaj Nchai thiaj li hais kiag rau tus yawg Choj ntawd tias, Ob, me tub, ua li cas koj nyuam qhuav muaj ob nyuag yam txuj ci me me li no xwb es koj txhob kum yuav mus khav theeb tag npaum li ko? Koj puas paub tias cov txuj ci uas koj siv rau kuv ntawm no, mas cov txuj ci uas nrig lawj xeeb koj siv no, mas nws muaj 10 qib. Koj nyuam qhuav kawm tag ob qib xwb, twb tsis tau nto qib thib 10, ua cas koj txawm siv los mus khav li no lawm? Yog koj xav pom heev ces kuv mam li siv rau koj. Thaum no ces tus yawg Liaj Nchai thiaj mam nqus zog lub nrig los mus zuaj kiag no. Yawg Liaj Nchai thiaj li xa teb nrig tom no tuaj mus mas cov cua tuaj ua ntej ntawd mas ua rau tus yawg Choj ntawd lub cov tsho mas tsuas pom ya luj li xwb. Thaum lub nrig los mus teb tus yawg Choj ntawd ua nws tus yawg Choj ntawd pov rhees deb thaj tsam ib lub qua tsev nrov poog rau tod, ua rau Choj ces ntsub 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 ua yuav luag tsis tau pa, ntsej muag daj tag qhov muag dawb lias lawm xwb. Thaum no ces tus yawg Liaj Nchai mam li los mus txog ntua rau ntawd. Tus yawg Liaj Nchai thiaj mam hais rau Choj hais tias, Koj pom lawm pob? Cov txuj ci no yog ib co txuj ci zoo kawg nkaus, tab sis yog tias koj nyuam qhuav kawm tau li no xwb tsis tsim nyog koj yuav coj mus siv ua dog ua dig. Tej txuj ci no yuav tsum siv los mus pab yus tus kheej, tsis yog hais tias siv los mus ua phem rau tib neeg, mas koj yuav tsum nco ntsoov li no na. Thaum no ces Choj thiaj li mam xeev tau los ces Choj thiaj ua tib tug ntsej muag daj tag. Choj thiaj mam los mus qhau kiag cev txho kiag caug, thiaj los mus thov lo lua rau ntawm tus yawg Liaj Nchai hais tias, Ob, thov koj lauj tus yawg lauj, vim tsis paub tias koj yog neeg muaj txuj tag npaum li no es thiaj ua no rau koj lawm. Thab ncaj neeg yuam kev lawm lauj, thov koj thiab thov koj ho tseg kuv txoj sia thiab. Kuv tseem tshuav poj niam tub se nyob tom vaj tom tsev, mas lawv tos tos kuv heev li, yog tsis muaj kuv lawm mas lawv kawg tau ua ntsuag xwb, thov koj thiab. Thaum no ces tus yawg Liaj Nchai thiaj mam hais rau tus yawg Choj hais tias, Tiag tiag mas kuv yeej tsis tseg koj txoj sia kiag, vim rau qhov tias koj muaj tej khawv koob txuj ci li ko, mas koj yuav coj mus siv rau sab phem sab tsis zoo xwb. Yog li no zaum no kuv mam li tseg koj ib zaug na. Yog hais tias lwm zaus koj tseem yuav mus siv tej txuj ci no rau sab phem sab tsis zoo thiab, es kuv hnov txog, ces kuv yuav tsis tseg koj thiab yuav tsis muaj zaum ob ntxiv lawm na. Thaum no ces tus yawg Choj mam li ua tsaug, yawg Choj mam khiav tib tug qaij pem qaij nrad tuaj los mus tsev lawm. Thaum yawg Choj los mus txog ntua rau tom tsev ces thaum no Xais mam li pom kiag. Xais thiaj hais tias, Ua cas rau koj lawm phooj ywg? Ua cas koj yuav mus raug sab tag npaum li no ntuav ntshav yuav xwb? Es nyob li koj thiab kuv wb kawm tau tej txuj ci no, leej twg tseem muaj txuj ci siab tshaj koj lawm thiab es muab koj ua phem li no? Mas lub sij hawm caij nyoog ntawd mas Xais yeej qhwv rawv daim ntaub dawb los mus lo rau ntawm nws lub hauv siab sab xis ntawd uas yog lub qhov phom ntawd no na. Ces Xais txawm zaum ntawm qhov rooj ntawd txawm nrog yawg Choj tham, mas lub sij hawm caij nyoog ntawd Choj txawm los mus dhau rau ntawm Xais lawv lub qhov rooj tsev ntawd ces thiaj li ntsib Xais ces nkawd thiaj sib tham ntawd. Thaum no ces Choj thiaj li hais kiag rau Xais hais tias, Ob, me kwv Xais lauj, nyob li tus txiv neej yawg uas los pab koj ntawd mas nws tsis yog ib tug neeg zoo na, nws yog ib tug neeg phem heev li. Mas nws tsis yog tias los pab koj, nws tseem los ua phem rau kuv thiab. Koj sim saib kuv seb, kuv tej qhov ncauj no ces ntshav li ntshav xwb, kuv tej tsho no ces ntuag tag li, mas sab kawg nkaus li. Yog koj tsis xav li cas no koj nrog kuv wb los mus pauj kua zaub ntsuab rau kuv ib zaug, vim rau qhov tias yav tas los ntawd koj thiab kuv wb muab txoj sia ciaj pauv txoj sia tuag dhau los lawm, mas txoj kev sib ntaus sib tua no mas wb yeej tsis ntshai kiag li. Thaum no ces kuj ua rau Xais mob siab ceev ceev. Xais kuj xav kiag hais tias ua li cas tam tseeb tus txiv neej yawg no xav tias yog ib tug neeg zoo na has ua cas tseem yog ib tug neeg phem thiab. Ua phem rau koj lawm, ua phem rau koj, koj mob siab npaum li cas ces kuv yeej mob siab npaum li ntawd thiab ntag, vim koj thiab kuv wb yog phooj ywg zoo heev li. Koj mob siab los yeej npaum nkaus kuv mob siab thiab, txhob xav li cas. Cia ib ob lub saum no cia kuv tau zog tso, wb mam li pauj kua zaub ntsuab rau koj. Thaum no ces Choj thiaj mam mus tom tsev lawm. Ces Choj thiaj li ncaj qha los mus hais Choj nkawd tus xib fwb nyob rau puag nraum ub, mas Choj twb mus thaj tsam ntawm peb plaub hnub los mus rau tsib rau hnub ntawd, ces mam txog rau nraum Choj tus xib fwb uas yog Xais thiab Choj nkawd tus xib fwb nraud, thiaj mam mus piav ib puas tsav yam li no tag rau Choj tus xib fwb, ces Choj tus xib fwb thiaj hais tias, Ub, me tub, yog muaj tseeb npaum li koj hais ko ces tus txiv neej ntawm ko ces tsis zoo thab na. Nyob li cov txuj ci no mas yog cov txuj ci uas muaj zog heev li thiab yog cov txuj ci zoo heev li. Tsawg tsawg leej thiaj li kawm tiav li ntawd xwb. Nyob li kuv kiag kuv nyuam qhuav tiav qib peb xwb, tab sis tus txiv neej ntawd twb tiav kiag qib 10 lawm uas yog qib uas kawg nkaus ntawm ob yam txuj ci no lawm. Mas qhov zoo tshaj koj kav tsij mus tsev na, tsis txhob mus thab plaub ntxiv lawm. Yog nws tseg koj txoj sia li ko ces twb yog zoo kawg nkaus li lawm. Thaum no ces Choj kuj mam rov qab los tib tug ntsoos ntsoos, Choj twb xav tias Choj mus hais Choj tus xib fwb kom nrog Choj nkawd thiab lawv peb leeg mus sib koom tua tus txiv neej Hmoob uas yog Liaj Nchai ntawd, ces ntshe twb yuav tau hauj lwm no, tab sis ua cas xib fwb tseem hais li ntawd thiab. Ces yawg Choj txawm los mus txog tsev ces tsis qab siab li lawm. Txoj kev mob siab kev ntsim siab qhov uas yawg Liaj Nchai muab ntaus hauv siab ntawd mas zoo nkaus li uas siab ntsws twb ntuag tag li lawm. Choj thiaj li txawm sawv kev hais rau Xais tias, Ob, Xais lauj, wb mus hais xib fwb los xwb tsis kam pab wb li, tam sim no kuv mob siab dhau lawm. Ua li ntawd koj thiab kuv wb ib sim phooj ywg xwb, koj puas kam pab kuv? Yog koj kam pab kuv ces wb los mus tawm tsam thiab los mus tua tus yawg laus ntawd kom tau thiab muab nws tua pov tseg. Thaum no ces Xais los kuj mob siab thiab, Xais kuj hais kiag rau Choj hais tias, Ob, wb mus los yeej tau kawg, tab sis hais txog txuj ci ib puas tsav yam ces wb yeej swb, yog wb mus ces npaum nkaus li wb coj wb txoj sia mus pov tseg xwb, es wb yuav ua li cas? Thaum no Choj thiaj hais tias, Txhob poob siab me kwv Xais, kuv twb nrhiav tau lub tswv yim lawm. Hais txog txuj ci tes taw los mus sib ntaus sib tua ntawd ces tej zaum wb yuav swb, tab sis hais txog lub tswv yim xwb mas tej zaum wb yeej tseem yuav yeej thiab, es tseem tsis tau siv lub tswv yim, ces cia wb siv lub tswv yim tua tus txiv neej laus no pov tseg xwb. Thaum no ces Choj thiaj mam hais rau Xais hais tias, Wb tua tsis tau thiab wb ntaus tsis yeej ces ua no na, Wb los mus raws nyob rau yav kev yav ncua, nws nyob rau qhov twg ces wb mus rau tshuaj los. Thaum tus txiv neej ntawd raug tshuaj los lawm, ces wb mam li mus khaws loo xwb, ces yooj yim li no xwb tiag. Thaum no ces Xais kuj hais tias, Ub, koj ua phooj ywg hais li ko los kuj sim seb li cas. Ces nkawd txawm khuam ib leeg ib lub hnab thiab sia ib leeg ib rab ntaj txawm muab xub ke caum tus txiv neej yawg laus ntawd qab uas yog yawg Liaj Nchai ntawd qab no na. Ces thaum nkawd raws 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 yawg Liaj Nchai qab ces yawg Liaj Nchai txawm los mus txog ib thaj teb mas nyob li thaj teb ntawd, ces kuj txawm muaj ib lub tsev teb ncho pa puj pauv, muaj ib niam txiv Hmoob tuaj nyob rau hauv teb hauv tuaj ua liaj ua teb nyob rau ntawd. Ces yawg Liaj Nchai txawm los mus txog rau ntawd ces yawg Liaj Nchai txawm los mus thov chaw so thiab los mus xauj lub tsev ntawd seb ua li ntawd ib niam txiv Hmoob ntawd ho tuaj ua teb nyob rau ntawd es yuav los mus so thiab yuav los mus thov me ntsis mov coj los mus rau tus me nyuam noj. Yawg Liaj Nchai txawm caij tus txiv nees dawb ces thaum no ces ob niam txiv los yog ib niam txiv ua teb ntawd txawm pom ib tug txiv neej yawg plaub dawb ib kuag caij ib tug txiv nees dawb thiab puag ib tug me nyuam los puag tom ntug teb ua cas cia li muab xub ke los duj duam duj duam ncaj nraim los rau ntawm nkawd xwb. Thaum no leej txiv nyob hauv tsev xauj xauj, leej txiv thiaj li tawm plaws los thiaj li xam kiag thiaj li hais tias, Ob, tus txiv neej laus ntawd yog leej twg? Zoo nkaus li nws muab xub ke los tom no lawm ntag, mas nws yeej puag rawv ib tug me nyuam tej zaum yuav los thov chaw so tom no ntag. Thaum no yawg Liaj Nchai txawm los mus txog ntua rau ntawd, yawg Liaj Nchai thiaj nqis plhuav nees, yawg Liaj Nchai thiaj hais tias, Ob, me tub, neb ua teb nyob rau ntawm no los kuv yog ib tug neeg dua kev xwb, es kuv xav thov so haus dej me ntsis ntawm no thiab es kuv mam li muab xub ke mus ntxiv, thiab thov ho pab qhia kev rau kuv thiab, kuv los txog neb daim teb no tsis paub tias lub ncauj ke mus rau puag nraum zos mus qhov twg lawm. Ces tus txiv tsev ntawd thiaj hais kiag rau yawg Liaj Nchai hais tias, Ob, yawg, tsis ua li cas, kav tsij los, los so haus dej thiab los nyob ntawm no tso, kuv mam qhia kev rau koj mus. Es nyob li peb txoj kev uas tuaj rau wb thaj teb no no ces nyob puag nram qab teb ntawd lawm, tsis yog yav pem no lawm. Yawg Liaj Nchai txawm los mus txog rau ntawm lub tsev ntawd, ces tus niam tsev thiab txiv tsev ntawd kuj yog ib tug niam tsev thiab txiv tsev siab zoo kawg nkaus, kuj muab mov muab dej los mus rau yawg Liaj Nchai nkawd haus thiab nkawd nyob rau ntawd. Ces tom qab uas yawg Liaj Nchai haus dej tag, ces yawg Liaj Nchai pub mov rau nws tus me nyuam noj tag, mas nyob li tus niam tsev ntawd mas los mus pom yawg Liaj Nchai tus me tub mas ub qhuas tas zaj tas zog hais tias ua li cas yawg Liaj Nchai twb laus laus lawm tab sis tseem muaj ib tug me tub ntxim ntxim hlub kawg nkaus li. Thaum no ces yawg Liaj Nchai kuj hais tias tus me nyuam no nws tsis yog kuv tus, tab sis yog ib tug me tub uas kuv khaws los tu xwb. Ces tus niam tsev thiab txiv tsev ntawd kuj hais rau yawg Liaj Nchai hais tias, Ob, yawg lauj, koj twb laus lawm, es koj tsis xav li cas no ces koj muab tus me nyuam ntawm ko rau wb, wb los tsis muaj me nyuam thiab es thov koj, koj ho muab rau wb, vim rau qhov tias wb ntshaw me nyuam los yeej tsis muaj me nyuam li. Ces yawg Liaj Nchai thiaj li teb rau tus niam tsev ntawd hais tias, Ob, tus me nyab, nyob li tus me nyuam ntawm no mas kuv yeej tsis muab rau leej twg li na. Nws yog ib tug me nyuam uas tseem ceeb heev nyob rau kuv lub neej, uas kuv yeej tsis muaj peev xwm yuav tso tseg tau rau qhov twg thiab muab tau rau leej twg kiag li, es neb tsis txhob xav li cas. Ces ib niam txiv ntawd los kuj tsis xav li cas thiab. Ces yawg Liaj Nchai txawm puag tus me tub ntawd nkawd muab xub ke los mus kiag rau nram qab teb uas yuav muab xub ke los mus hla lub dawm hav zoov tid uas yuav los mus dhau rau puag nraum zos thiab. Ces yawg Liaj Nchai nyuam qhuav mus dhau kiag ib me pliag zoj xwb, ces ua cas txawm pom kiag ob tug hluas, mas nws kuj thaj tsam li ntawm 20 tawm los mus rau 30 xyoo ntawd lawm thiab. Nkawd txawm muab xub ke los mus txog ntua rau ntawm lub tsev teb ntawd, ces nkawd kuj txawm los mus nug tsuag tsuag ib niam txiv ntawd tag nrho. Ces ib niam txiv nkawd tsuas qhia hais tias nyuam qhuav tsis ntev no mas muaj ib tug laus li neb hais ko ntag los mus so rau wb no ib me pliag, los mus haus dej xwb ces los mus lawm. Thaum no ces tus yawg Choj thiab Xais nkawd thiaj li xav tau lub tswv yim lawm, ces nkawd thiaj li hais kiag rau tus niam tsev ntawd hais tias, Ua li no, neb hais tias neb xav tau tus me nyuam ntawd neb puas kam pab wb? Yog neb kam pab wb no ces tau tus me nyuam ntawd ces wb yuav muab rau neb, thiab tsis tas li ntawd los neb yuav tau tus me nyuam ntawd coj mus tu. Thaum no ces ib niam txiv ntawd thiaj nug tsuag tsuag, ces Xais thiab Choj nkawd thiaj mam qhia hais tias tus txiv neej yawg ntawd mas nws nyuam qhuav tuaj txog hauv no xwb mas ntxim li nws yuav tshaib plab tsawv thiab nws tsis tau noj su thiab. Ces cia ua li no na, wb muab tshuaj kuab lom rau hauv cov zaub cov mov thiab cov nqaij ntim su ntawm no, es koj nqa pob su thiab nqa qhov dej no, kav tsij ncaj nraim thiab mus ceev ceev raws tus txiv neej ntawd ces koj muab rau nws ces koj hais tias koj los mus txog ib zaug ntawm wb ces wb tsis muaj dab tsi, wb muab pob mov su rau koj noj vim rau qhov tias mus no rau nraum zos mas tseem deb heev thiab tseem los mus hla ib lub dawm hav zoov txwj hav zoov laus tid mas thiaj yuav mus txog. Thaum no ces ob niam txiv los ib niam txiv ntawd kuj hais tias ua li ntawd los mas, yog hais tias wb ua tau li neb hais no no ces neb muab tus me nyuam rau wb na. Ces Choj thiab Xais nkawd thiaj hais tias, Yog neb pab tau wb tua tau tus neeg laus ntawd, ces hais txog tus me nyuam xwb ces wb yuav tsis tua pov tseg thiab wb yuav tsis yuav, es wb yuav muab rau neb. Thaum no ib niam txiv los kuj zoo siab kawg nkaus, nkawd thiaj los mus npaj tsuag tsuag npaj tsuag tsuag ntim kiag tau ib pob su, muab ib tug qaib coj los tua tsuag tsuag tua tsuag tsuag dob vom tsuag tsuag siav siav ntim kiag ib pob su, muab kiag xub ke mas lawv ceev tsis ceev, dhia ncaj qha thiab rhiab caum tus yawg Liaj Nchai ntawd. Ces txawm los mus txog ntua ntawm Liaj Nchai ces txawm qw qw ob peb suab hais tias, Yawg tau, tos wb muab ib nyuag pob mov su thiab nyuag qhov dej no rau koj tso, es koj los so ib zaug ntawm wb, wb tsis nco qab ntim su rau koj tsam koj mus kev deb es koj ho tshaib plab koj ho tau noj. Thaum no yawg Liaj Nchai kuj mam nres kiag tus txiv nees, yawg Liaj Nchai kuj tsis xav dab tsi ntau thiab, yawg Liaj Nchai kuj hais tias, Ob, ua ciav ob niam txiv no los yog ib niam txiv no yuav mus siab zoo ua luaj li. Thaum no ces ib niam txiv ntawd thiaj li muab kiag pob mov su thiab ib raj dej ntawd rau yawg Liaj Nchai. Thaum yawg Liaj Nchai txawm muab xub ke mus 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 txog ntua rau puag tim lub hav zoov txwj hav zoov laus tid, ces nyob rau hauv hav zoov txwj hav zoov laus hauv, ces tsuas pom hais tias hav zoov loj li loj xwb, nrov qev xwb, huab cua txias zias. Yawg Liaj Nchai thiaj lam los zaum rau tid muab tus txiv nees coj mus khi rau ntawd, txawm los mus thob nyuag qhov chaw ntawd los mus zaum nthuav su noj. Yawg Liaj Nchai txawm los mus muab tus qaib ntim su thiab muab pob mov coj los noj tsuag tsuag tag nrho, haus kiag dej tag nrho. Thaum no yawg Liaj Nchai thiaj li muab xub ke mus, ua ciav yawg Liaj Nchai txawm mus tau tsis ntev xwb ua li cas txawm hnov zoo nkaus yawg Liaj Nchai dias taub hau, yawg Liaj Nchai kiv kiv taub hau. Yawg Liaj Nchai qhov muag txaij txaij cia li zoo nkaus li pom plooj plooj thiab pom zoo nkaus dawb lias dawb lias lawm xwb. Thaum no yawg Liaj Nchai thiaj mam los mus zaum kiag ntawd, yawg Liaj Nchai thiaj mam xav kiag hais tias, Ob, yuav tsum yog ob niam txiv ntawd tso tshuaj los rau kuv lawm lauj. Thaum no yawg Liaj Nchai qhuav xav kiag li no nrog nrho xwb ces yawg Liaj Nchai txawm siv vau nrov poog rau ntawd, mas tus me nyuam nyob rau ntawd ces cia li quaj ib suab nyob rau ntawd thiab. Thaum no ces ua ciav ob niam txiv ntawd txawm los mus txog rau tom tsev teb no ces thiaj hais tias, Wb twb muab pob mov su rau lawm, tej zaum ib pliag no tav su ces ntshe tej zaum tus txiv neej yawg ntawd ntshe nws twb muab noj lawm. Thaum no mas ua rau Choj thiab Xais nkawd mas zoo siab kawg nkaus li, nkawd thiaj muab xub ke lawv kiag qab nram no tuaj mus. Thaum nkawd lawv qab nram no tuaj mus ces ua ciav nkawd mus txog ntua rau puag pem lub hav zoov pem ua li cas ho pom tus txiv neej yawg ntawd lawm. Thaum no nrhiav txog qhov twg los tsis pom, tsuas yog pom tus txiv nees nyob rau ntawd lawm xwb. Ces lawv thiaj paub hais tias, Ob, tus txiv neej no ntshe tej zaum raug tshuaj los lawm, es nws mus tuag nyob rau qhov twg los lawv ua cas. Nyob li nws cov nra thiab tus txiv nees mas yeej tseem nyob pawg lug ntawm no, tab sis tsuas yog tsis pom tus me nyuam thiab ho tsis pom tus yawg ntawm no xwb. Mas nyob li lub sij hawm caij nyoog ntawm tus yawg Liaj Nchai tsaus muag ntawd, ces ua ciav ua ntej thaum yuav luag tsaus muag ntawd yawg Liaj Nchai txawm pom kiag ib tug txiv neej yawg hnav ib ce khaub ncaws txaij nraug zees dawb paug, plaub hau mas dawb paug hwj txwv kom nyo, hnav ib ce khaub ncaws txaij dawb dub los kiag rau ntawd, txawm los muab yawg Liaj Nchai qawm kiag thiab mus tus me nyuam puag kiag mus lawm, ces yawg Liaj Nchai cia li hnov qab looj hlias lawm. Yog li no ntu no ces kuv muab cheem tseg tso rau ntawm no tso, es peb mam li mus soj qab mloog zaj txuas ntxiv tom ntej no. Yuav yog ib zaj uas lom zem txawv thiab txaus ntshai thiab zoo mloog nawb. Es kuv ib tsoom phooj ywg, peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.